Amani, amani, Mungu ripve amani, rikura umani urizidishe imani. Amani, amani, Mungu ripve amani, rikura umani urizidishe imani. Wapvulishizi watukufu mdungao RTN, Radio na Télévision Ndzuwani, na wontsi watukufu ikao amba nde mrangalio ha ndzia za mbaza matangazo mbali na mbali, na tengo mahudhuri ya pvanu, assalamu alaikum. Riparana ha mara nyingina pvamoja na rais mzamani, Al-Ustadh Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, yahusu no mpango watru ikao rasendelea na ha hulagua, hudhauku na huenshi, zitrongo kama nda ratio za husiana no wakati kamba ne daka akoroma ya masiwa ya Komori, pvandza la mwaha 2006 tawaswili mwaha 2011 katika madalisa yezi. Na pvapvo tsa pvamoja pvanu na mwananyangu mtangizi habari wahe radio Dzialandze, ile romsuali ha mara nyingina, rais, we kamba ne waye aka harumwa yezi, bila shaka na ndrongo nyengi ya lazima wanazio na maranya pvapvo, wakentsi haza haza, ha uvulushia zikao ndrongo kamba nda tsorambia zo, zahusu ne tarehi ya wakati akao rais, nazo kamba nde zilo leo, watsaho wazijue. Na pvapvo kwezi bwana rais mzamani, suala langu kamba ne ha mwando ntsi trende ndidzise pvanu, nde yahusiana na suala la husiana na utajiri wa rais. Hali pvanu, rais wa daula, président de la République, waye djo kamba wale wanadamu, wanda kamba ne, harumwa yezi, wawe kamba, waye hatajiri. Mana, maranya wendji hurongoa amba no, mtreka mfaume, waye djo kana tajiri pvapvo, tadjo ritisho wana no wadjuhu ne zilembwe. Wapvo zo tsi kweli, wapvo, namna ntsi nde rais adjo kao tajiri. Hali pvanu rais, waye djo ka tajiri, au kadjika tajiri. شكرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الصالحين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Na ika tsielewa lisuala laho lilo la leo lisidungamana na lisuala la mwiso ilo mo kwamba nde mwakandzisalo laelekeana na utajiri wa mtru rais. Zo kweli wanadamu duniani wausika amba kula mtru ayenda tatrendeha rais wa daula, pvapvo uwo ilazimu ake tajiri. Na wendji wausika amba kula yenda tatrendeha rais wa daula, kaisina budi waye uiba, nde mana atrendeha utajiri. Kaisina budi waye ufanya mikarakara, nde pvahanu ilo mo kwamba waye udjo trendeha mtru alio na mali nyengi. Hali zo kweli wa untrambo. Tsimwambiani, suki ya handa amba zo tsi kweli, maana tsi kweli amba kula mtru aka rais wa daula waye uka tajiri. Mwisoma itarikhi, mtsopara huka amba pvwa wantru waka marais wa daula, wala kawabaki amba watrendeha matajiri. Wami tsika rais wa daula, wami tsi maskini, wami tsi tajiri. Yangu ntsa nimwambieni, hautsaha ika amba wantru waelewe ntrongo za huka amba madhwamana ya daula. Leo musindzisa ndo rais, maana mtsika raisi, be madhwamana wengi, udjuwa uka mawaziri, udjuwa uka ma directeur pvahanu, wantru waona amba wadja trendreha matajiri nde baada waenda tawapara zidhwamana zile. Pvanu nahika, ntrongo zo zo hidjiri, zo hidjiri djeshi. Tsika tsandisa umweleza ntsimwambia nizaelekeana na urais. Halo naelewa amba pvwa baadhwi ya maraisi wodunga ndzia tsi za sharia, wala tsi ndzia ntrahafu, wapara wengi wa mali, wapara utajiri, wala alhafla urongoa. Tsimwambia ni hukamba zindzia wazidungao. Lukamba mtru ayenda tahe ntsi wamba we raisi, oyo kana nguvu mbili, khasatan amba mtru wangina kasinazo. Nguvu za handra zahe, ndo uhanyisa iye zile avolwayo aveyo baadhwi ya wantru. Nde wayi hukamba atsahuwe wantru, awarenge ta mawaziri, atsahuwe baadhwi ya wantru, Awarenge wake madirecteur, wake na dhwamana harumwa zidaula. Na mengoni mwa zidhwamana zo zilio amba kwamba wantru wodu wavolwa zo dhwamana zaelekeana na mpesa. Nguvu za mili za raisi, ndo ukamba raisi, woye udjuhuka avolwa ndzia na idusturi, amba woye udjuwa ufanya sharia. Yaani harumwa daula, rina idusturi yatru, constitution yatru. Rina ne parlement, amba wao udjuwa ufanya sharia. Be raisi wajau, anavolwa nguvu idaraja ya raru, amba waye no udjuwa ufanya sharia. Basi pva wakati, harumwa zinguvu za ufanya sharia zo, pva raisi, waye udjuwa hudja na sharia, be ashipanga namna hukamba, shisifai mntru fulani, au wantru fulani, ambe itsodjuwa ikamba waye afikiana na wao, mansimfayini pvani, be yo tsi bure, msidjo nilipva. Idhan, katsandisa umwambiyani ha mfano, amba harumwa zintsi za Afrika, au harumwa zintsi za ulimengu wa raru, morhalo zirongolwao. Mara nyengi, maraisi wa daula, watsahao, watrendehe matajiri, ndo ukamba wantru wanu wodjuwa amba pvani, pvale walio pvale, kapvatsi mpesa zitsuwajilio tu. Nisiregie ndrongo iyo, nirongowe ile pare maraya waiyelewe. Pvanu raisi wa daula, mpesa zende utazimosilwa mihononi hahe zo lahavi. Tsimwambia namba za handa nde mshahara wahe. Za pvili, waye uvolwa zi fonds spéciaux. Baadhwi ya wantru woziramba fonds noirs. Za raru tsi ye sheria pvanu, amba pva mpesa aja amba avolwa zo mhononi namna yinu, ndo wakati ika afanya emisafara, apashia. Amufanya emisafara, wayevolwa mpesa, amba yende alipve, ilotela atso shikao, shahula atso shilao. Be mara nyengi, waye udjuwa hukamba mpesa zo zimbakia. Mana mara nyengi waye udjuwa hwenda hula, yende ashipara hukamba, takasiliva ilotel, be arengwa zidhwamana zahe. Zo fedha ja, wala tsi fedha mwana shiteku. Yaani raisi apashiyao ala wa umwendze, waye udjuwa huka amba siku moja ile asivolwa zaidi ya milioni ya shikomori. Yaani yo udungamana na zintsi, pvantsi ambazo hasibulwa amba maesha tsi madzito, pvapvo evolwa shashi, be pvantsi wantru wasika amba maesha madzito, wayevolwa mpesa nyengi nazo zina sharia. Mba ntsi kadha ahenda atsovolwa kisaje, ntsi kadha ahenda atsovolwa kadha. Tsimwambia ndrwana amba zo djo huhidjiri. Amba raisi aendre suku, pvahanu, wakati ikao, aende harumwa bungilio, wamini hidjiri yeta mara mbili labda na ikatsa dala. Kabla hukamba apashiye raisi wedjo volwa wana kado wahe. Udjuwa hukamba pvala ajo pashiyao, aja volwa mwana enveloppe, be ghaliban izo tsi mpesa za para pvahanu. Djapvo kana na hatru zo mpesa. Be mpesa za daula. Kapvatsi mpesa zirengwa tu mihononi halini cash. Amba zendre hunu au hunu. Daula. Yitsevelehe mpesa harumwa daula. Zo uvira harumwa zindzia zilio amba kwamba nde zaketi za sharia. Tsi wamumwambiani amba pvani wasi wakatraka. Mori halo ilio leo, mori halo yakapvo djana, mori halo itsokjo meso. Mara ngapvi nde ikamba pvantsi irisaidia. Mathalan, tsimtolia na hadisi ya projet ya Bita, amba tsi hadisi na mfalume Abdallah, akubalia amba sirva 5 millions. Tsidja tsishemeledza pvanu mfumo ndo uwo, 5 millions yo idja. Yo yahidja kaisi ndjili ya tsi ndo wa mraisi. Be ina na compte kamwe, Banque Centrale, wo fedha ya daula isho kuidja. Mwahikia amba Abu Dhabi tsa warisaidia, mori halo rakia pvanu amba wasaidia mpesa. Saudi tsa wasaidia, Emirates tsa wasaidia. Fedha iyo yahila pia pvapvo yo enda hapvi. Ina compte ipvelwa mbana iyo fedha ya ntrini ya daula. Au djuwa ukamba sheki yafanyiwa, be yo utulwa amba ini ya ntrini ya gouvernement comorien. Pvapvo iyo tadjeli raisi akovolwa, yo katsodjuwa enda ipvele hapvahanu, amba sivolwa sipesa, be sheki iyo tsoenda Banque Centrale, Banque Centrale ndarenge fedha iyo, aitiye harumwa zikonti ilo makwamba ndi yakendza. Idhan nakutsani mwambe mtu amba, harumwa isharia sha kula ntsi, Kapvatsi faida imwaswiliyo raisi Tuhal. Idhan nahika musikia amba pva maraisi wadjokao matajiri, pvapvo pva ndzia zangina tsi ntrahafu, nde wazidungao, ta wapara utajiri uwo. Ehe, ndzia zo nde zipvi, katsandisa humweledzani pvanu. Mauri nde zo namwambiani. Raisi asitsahuwa mtru, enda mvele ake directeur wa la douane. Wo mfano. Na asidjuwa ukamba directeur wa la douane ana nguvu za hukamba atozese wantru mpesa. Au ministre de finance asidjo tsahuwa amvelehe mtru enda ke receveur wa douane. Na asidjuwa amba receveur uwo, pva ntrongo nyengi zilo amba kwamba we darendani, nde atsozisiyao. Maraisi watsake matajiri ha haramu, wodjuwa hurumia isilaha iyo. Tsuveleya la douane pvapvo be fahamu. Tsuveleya pvapvo amba nde hau ustaarabu waho, au nde hau ujuzi waho. Sendo ni wafanye hazi be, djuwa amba pvanu wa mtsapvani. Na ghaliban maraisi wopara na ntrongo za hurongoa amba usidjuwa amba mtsapvani wantru watsodja wahintsahe, niwasaidie, pvapvo mi ntsiwapara nde hapvi niwasaidie. Yaani hupara washisa atsoko wontsi. Sabu mezi ukamba apare shisa. Be tsi ukamba atswambia tu directeur wa douane au directeur wa société. Atsopara shisa sha umwambia, ravani usidjuwa amba mizahara yatru mishashi, basi pvapvo enda hoho be, tsitsani zidjuwe. Ndafanye hisabu za hoho, be ntsa kula mwezi, udjo unimbe shintru shilio amba kwamba, nde utsodjo unimbe. Yaani pvapvo ntsirongoa la douane, be ntrongo ndo yo, yo kula pvahanu pvalio mpesa. Mauri nde impôt. Amba mtru alio pvamana atozesao zinyushuru, pva nyushuru nyenga amba ido isiya, wedjo volwa, areme zihisabu. Be nehika atsaha, avungudzie mtru, wedjuwa hukamba na ushindzi wa hukamba avungudzie mtru. Wantru mauri nde wawo, udjuwa hupara maraisi tsi wema, wahadisi na wao, wambia amba wa pvapvo, basi djo huviriya pvapvo milioni na milioni, bali miliari na miliari, wa mtsitsani zidjuwe. Na kotso baki pvapvo, djuwa amba wami tsina ntrongo za hufanya, pva ntrongo nyengi ilo amba kwamba tsa raisi pvani, lazimu unishindze nisifanye, na wawe nde ya lazimu ikamba unidjaanlie nisifanye. Yaani yo ndzia mengoni mwa zindzia. Au wantru ilo amba kwamba nde wakao madhwamana wa société d'État, zitriyo mpesa, na société d'État amba sifanya hazi lazima pvapvo pva mpesa. Yaani mauri hatru hunu, wa illa ntsiregeya, mifano nirongoa, tsirongoa amba pvani ini nde Komori. Yaani yo ntrongo ifanyishihao harimwa zintsi maskini khaswatan, haipvo ilo amba zisharia kazisi nyengi ziziyao. Wasi hunu, alhamdulillah, wakati usenda, wantru wasenda uherenda, wetia zisharia. Ntsomwambiani amba aswili, wo madhwamana wanu waka harimwa société d'État, wodi wakotsahuwa ta upvahanu wendo nunuwao shintru shilo amba kwamba ndo washinunuwao. Apvasa pvanu wantru wende ta, pvatrulwa sharia harimwa ntsi zatru amba pva appel d'offre, zama zapvira ta za appel d'offre zo kazakoka. Zapvo kana ntsomwambiani, amba pvanu ta za appel d'offre zo, ni pva wakati zo fanywa mikarakara. Idhan, utsopara mtru, amveleya hydrocarbure, ba mwambia mafahamu. Wami ntsidjuwa amba kula suku, gashi liudzo pvao djengi, wakati itsoko wende usendo nunua ligashi hoho, wantru itsoko amba usilinunua na wao, wambia amba nde wadjau, usirilidza toni kadha, kadhir kadha, be mwambie hukamba angedza pvapvo. Na sho angedza pvapvo, usidjo nimba sho. Yaani zo ufanyishiha. Na raisi udjuwa huka, amba waye ndalio nyuma pvapvo. Mana ntrini? Pva maraisi amba ushindo para maswa, zo za pvapvo duniani, wao nde wa négocier wo. No mwenye wadjo udze shintru harimwa idaula. Ndepvo wali amba waka para maswa ya sona haya, pvapvo ifanya ntrini? Waye udjuwa hukamba ana mtru. Pva raisi amba tsona ta haya ta waye uhadisi na ministre. Amwambia amba fahamu mtru wadjo investisse o pvapvo ka lazimu shintru sho ashipara bure. Pvapvo ifanya ntrini? Waye udjuwa ukana mtru karibu wahe. Atsodjuwa ke mwana wahe. Duniani hoho. Wana wa maraisi wao. ufanya lidangadzo lilo, ha lidzina la hukamba weye ndo mwana wa raisi, weye nde airoma ministre, weye nde airoma directeur, mana directeur asidjuwa hukamba mwana raisi amwambia amba fanya ntrongo kadha kadha vavo, na ika kaifanya labda atsobadiliwa, au pva maraisi amba nde wantru washe wao, udjo hukamba nde première dame, tsi nde raisi, be nde première dame nda mwiro ministre, au nda mwiro directeur, amba haya, fanya ntrongo kadha vavo, fulani kadha uwo, na mumregeledze kadha, fulani kadha uwo, na mfanye pia za ufanya be atowe. Indru bwavu ntsahao wa Komori waidjuwe. Nde hukamba raisi atsadjitajirishe, atsoshinda. Be ha ndzia, tsi ntrahafu. Kapvatsi mtru atsoka raisi wa daula, atsahao ake tajiri katsoshinda. Na indzia ya handa atsoivira ndo uyo iyo, amba wantru awaveleao harumwa dhwamana, yaani namwone katsirenge mfano, tsu uvutsu tu, Onicor, hatru hunu, ntsirongoa Maore hatru. Tsohole kula siku. Idhan, raisi atsodjuwa mwambie directeur fahamu, wo ndo ulio vavo, na ika tsu uvelea vavo tsi bure, na vavo ntsomwambia ntrongo ilo amba kwamba mwamosoma iziyo zilaguo zimakri zifanyiwao na zintsi. Ghaliban, ghaliban, wantru ilo amba wana fikira maore ndezo, maraisi walio na fikira maore ndezo, harumwa dhwamana za mali, ghaliban, yaani zimara nyengi, wao wangalia wantru wandzani wao swafi. Au mtru karibu swafi na waye. Mana ntrini, hautsaha adhwamini stara. Hautsaha ake amba mtru unu amrenga pvanu nde pvwa mdjuo nyangu hale, au mdjema zahe, au mwana wahe, au kadha, hautsaha ikamba istara ibaki. Be katsorenga mtru tu amba kamdji. Mana mtru kamdji, atsomria be. Amba na ika tsi dja tsimwambia ntrongo leo pvani, mese natso vinga arongowe. Idhan ghaliban, wantru wavolwao dhwamana, pvahanu pvalio mali, taban, pvadjola mtru adja arongoa hukamba hali basi vavo na hikana djema zahe, au mtru mkurubifu wahe, asimwamini, hawamini, fukatsodjuwa mbe zo djuwa huka. Yaani pva mtru atsorenga dhwamana, apvezo mwana ahe, au mshe mwananyahe, au mtru mkurubifu wahe, haivo amdjuwa amba stahiki na waye asimwamini zaidi zaidi. Be pvanu nsimwambia namba, pva wangina ilo amba kwamba, urenga nde wakurubifu wao wale, wandzani wao wale, alio amba waye katsovinga meso adja rendani, arongowa. Idhan harumwa mikabala maore nde iyo. Pvangia ompesa. Au pvalawa ompesa, vavo ndo pvanu matajiri, au maraisi wadjitajirishao. Yaani, ntsombani mfano, zintsi zilio amba kwamba nde zilio na matière première, amba wasizudza mwendze. Yaani leo handisa ntrongo za gashi na gazi, au wantru walio na dhahabu, wantru walio na shuma, au wantru maore nde wao udja masharika, amba watsaha wavolwa ziruhusa. Wadjo towe utajiri wo wao udze. Basi wengi wa maraisi wa dunia, uka wakubali wantru wotu halo halo. Usidja pvani, udjo towe dhahabu ya tudu wadjao. Be raisi wakati wedjo udja mbia basi wanyu mtsobaka vavo amba ami tatsitsoka raisi pvani nilio shangu pvani tsi nipara ontrini. Idhan wedjuwa hukamba awambie. Huwambia, itsodjuwa ike indirect, tsishukamba pvale mpaka nde waya, tsodjuwa pvelehe mtru. Ba nde wadjao, muna ustaarabu, muna imali, mtsodja mdjo mtowe dhahabu yatru, be vavo kabla hukamba mwitowe. Kaisina budu, wanyu hukamba, murisaidie, mana rina ntrongo ritsarisifanye. Wa hakadha, yo nde imana mukiyao, zintsi matajiri amba wana matière première nyengi. Yo nde pvanu mukiya amba na wafalume wa vavo, o kantrini. Uka matajiri swafi. Idhan leo neka ukiya amba pva maraisi, mamilioneri, mamiliarderi, ghaliban izo ukamba ntsi matajiri. Be ta zintsi maskini maore zatru zinu. Yaani fikiri, raisi, maore hatru pvanu au pvangina, atsoka amba djarenge tu nde harumwa zi hydrocarbures, mathalan. Amwambia directeur alio vavo amba fahamu. Kula pveka cargaison vavo, nitsa tant de millions. Atsoka millionnaire katsoka. Wala kapta mtru atsodjuwa. Ye nde mana nimwambia namba, raisi huka tajiri, yesi mregea nde waye. Toujours pare raisi, mria Mungu, aelewa amba kalazimu ala haramu, atsolambia atoshehe na zile ilo amba kwamba nde zimwaswilio. Be we para mndru amba kasiri ya Mungu, awaelewa amba ini haki yahe, yo nde hali ifanyishihao, namna iyo vavo pia duniani zo ka namna iyo. Ntsi nde mziao. Kapvatsi ndrongo imziao. Mana ghaliban, hata ili ya hukamba alama ya hukamba avolwa mpesa kaivo be. Kapvatsi alama yanyesa hukamba pvala avolwa mpesa. Nsimtolia na hadisi, pvo narongoa iyo, na ina hana. Wakati ilo amba kwamba sharika lendesao ipori ya Mtsamdu. Wakati kontra yao wakanayo kabla wamuka raisi, yaja akoma ije ikomo, harumwa wakati ule ilo amba kwamba nde ndio raisi khasatan, baada rakomboe Ndzuwani. Basi nsima izi amba ta harumwa isirikali, wantru wakotsaha masharika yangina ikamba yaje, kula mntru akana mntru hako mdailia, na ruwa viwani, na ruwa viwani. Be vavo tu ikamba hali yontsi, wamde raisi wa daula be, yo ilo amba kwamba labda nde ntsi itilio nguvu, itso kubaliwa zaidi zaidi. Na koka na hija, mara mbili au mara ntraru, tsende tsizuru ila shite, tsiono zo kasendra, tsiono wantru watsoma izi ntrongo iyo, na wakado wantru wala duwani, na kado wantru wala shiteju. Tsija tsiregea, za zao ilo amba kwamba ndo wasifanya. Tsija tsiona amba haya. Wankamu walio vani, mana tsija tsijua amba pvalo wana markabu zao, na rilombi ruwambie tu amba halo wale la shite ta ileo. Kawaelea fete, na wangedze zimashini, wahafadhwi ne la shite mana ta uchafi ilo amba kwamba, nde waka la shite ju uka mwinyi. Almuhim, ntrongo ntsani mwambieni. Wakati ilo amba nde renda trahadi sirikali amba haya ndo wao, mana rija ruona amba wao wabora, vuilio amba rija rujua amba pvalo wao wakana alaka na markabu nyengi vavo itso sahilisha, zo hukamba zije, na ivo rakojua amba pva siasa, la shite ilio Maore ya lingoni yakotsa ivolwa nguvu vavo rilambia amba na rilaombie nde la shite ya hunu, ipare zinguvu zo. Ntrongo ntsani mwambieni yo ndo ukamba wakati uwo vavo, wale wenyewe, pvasuku tswatsaha rija hadisi, na labda harumwa za akili zao, wakaelewa amba na kondo watsaha, amba wanlive. Harumwa za akili zao, madhwamana la Morisi na. Tsija tsiwambia, vavo, shi sirikali rikubali risimba ndo wanyu be, na mbuzidze zihazi zanyu, na mrengeledze, na mfanye kadha. Wahadisi walawa. Basi wakati wala pvale, pva mntru akana wao mwana mkomori tara pvafanya hazi na wao. Yaani, awakia walo herongo, he, ule raisi jeje wa sirikali yelu wa Maore nde wanyawe, ba utsitsanjua amba wanyawe warongo ndo wa, ndo waka kabla yatru ndo wa. Kari yelu amba pvala kodo rambia yahe masharutwi amba sha haparao. Ndini. Mwananyao wa vingi asharombe, tswamba ba masikini woka wandji. Mana kapvatsi mntru aja ntsi juvani. Amba tsajo fanye hazi tana mtsaha pitisu na leo tsawa wa vavo na wangina na wangina watsojua rongoa amba hali na poro tsaha mntru pitisu au na poro ruma mntru amba sondwa tsaha pitisu. Idhan iyo surwa mengoni mwa surwa maraisi warenda nuwo waparao mpesa. Sura yangina ilo amba kwamba yo hijiri, ndo wakati ika usirikali istsaha shintru, yaani shizungu wantru urongoa zi marché public. Wakati ikao sirikali isinunua, halo narongoa, au wakati sirikali isuudza. Ghaliban wo nde wakati ilo amba kwamba uke mikarakara itajirisha o maraisi. Harumwa zitrongo zini za zi marché, mara nyengi raisi atajirisha opvo ndo pvahanu ilo amba kwamba ivira. Yaani mathalan, wo mfano, tsajo rifanye pare, pva société mbili ntraru, Sabu maizi, pva Kolasi, pva Kulaki, pva CBE, wo mfano hatru hunu, wa illa zintsi ndrubwa société zoka nyengi. Djapvo kana de leo, amba wantru urongoa pva appel d'offre. Na pvo ntso mwambia namba utsoshindo pare na ntsi nyengi, amba ta isharia sha ufanya appel d'offre sho sha pvapvo, be pva wakati sirikali we idaga amba itaka si shidunga. Ta hatru hunu pva wakati sirikali we idjo hudaga. Be ntsani mwambia namba, pvana wakati amba ta i commission ya kentsi amba de endrao ende yarenge ibwe ze enveloppe itsahuwe, ne udjuwa huka mikarakara pvapvo. Yaani utsopara amba pvapare tsilani, litsalifanyiwe. Hana mvele kula mtru, hali ya hatso lifanyao. Kula mtru angia shipambo sha havele amba lipare lilo na masharti ya ilo amba kwamba de pvwarongoa, pva mtru asharongoa mi ntsolifanya ha 100 millions kilomètre moja. Pva mtru angina arongoa amba mi ntsolifanya 150. Pva mtru angina arongoa mi ntsolifanya 60 au 70. Kula mtru avelea. Hali ya ka lazimu, yo de imana ya appel d'offre be. Ndo wantru wangalia mtru alio maslaha zaidi zaidi. Wantru ibwa za enveloppe, ike lazimu ikamba de ula alio rahisi, na ika dzibu ya masharti da avolwa, be ta iyo, wakati wasuzikia amba, ule ilo amba kwamba da alio ghali, wantru udjuwa upardza mwashisa, avolwa wa entrini, i marché. Wa hakadha, ntrongo morde zizo zofanyishiha. Harumwa i dunia zintsi zilo amba kwamba kanuni de zilio mwashiteku na mengoni mwazo ndo yentsi yatru. Yaani, hawanyawe nyangu hale, huka zi cour za compte. Cour de compte, amba hatru takayaka. Mwisoni pvani, de yadjatulwa. Djapvo kana, pva wantru ilo amba kwamba kaisi wadjipvia. Yaani yo vungudzanga. Be asuli takayaka. Asuli ikamba directeur alio pvale o ministre, datso la enda négocier ntsohole, datso la enda négocier lgashi, datso la enda négocier shitsoko shontsi. Leo, mtru utso mwentsuo, wo raisi, umvelea Telecom, msirenga mfano hatru mana wantru ndo watsoshinda waelewe, wa illa zintsi ndrubwa bu société za mpesa uzo nyengi. Umvelea Telecom. Mwambe he, wanyu wa msijere milliard ho, be tsitsani zidjuwe. Wanyu mtsoka mwainunua zintru na ho. Be tsitsani zidjuwe, kula mwamo fanya commande na ikamba wa mtsina shangu, shipambo bavuni wa illa, olio directeur pvapvo, djuwa amba pvapvo kutsoka. Yaani zo hidjiri kazidjiri. Harumwa ntsi nyengi zo hidjiri. Hatru hunu zo hidjiri kazidjiri, Allahu aalam. Wa mi ntrongo nitsahao yike, amba nirongowe wa Komoro waidjuwe, de hukamba, ulawana masuala ya nyayo, mwanadamu ahenda tatrende ha raisi na hika tsadjitajirishe, zindzia za hudjitajirisha, za pvapvo. Pvapvo isi mregi ya de waye. Astsaha utajiri wa halal au wa haram. Be hukamba ashinde adjitajirishe na ika astsaha. Yo ntrongo nyangu yo fanyishiha. Yo ndzia ya pvili. Wa illa kula pvahika hununua ya daula, amba ifedha ya daula, mikarakara yo djuwa huka. Pvani tana ntrongo wa shidukani wa titi wa titi, mara nyengi wasukia, mbapvi mtru ukamba asondo nunua shintru sha sirikali. Aende dukani, asondo shinunua. Beni, ilazimu anyese ukamba eni fedha ya daula, pvapvo ilazimu avinge facture. Bo isubutu ukamba enda mwambie mwenye dukani. Télé yaho iyo kisaji. Amba eni 200 000. Amwambie basi vulishia. Nsi nunua pvapvo, be tria harumwa ifacture amba 250 000. Nami nsuva mwa 10 000 pvapvo. Ula tria harumwa ifacture amba ntrini? 250. Ambe 10 000, pvapvo yasirenga zi 40 000, ikamba zahe. Basi pvapvo yuri ngati, tehena mwangalie wakati ikao, yade udjuhoho, amba imali itolwao, au mali ingio, mimilioni na milioni, au mimiliari na mimiliari. Udjuwa hupara kweli mtru alio raisi, aviri pvapvo, akama mili miraru, minne, mitsanu, sita, saba, au 10, udjo mkia amba tsu atrende ha tajiri bonkari, na inamna atrende ha tajiri bonkari, de namna neyi. Ngalia mtru itso kwamba, aja, pva ntrongo ilo amba kwamba, itsodjuwa ibuliwa, mba kula mkomori, atsodjuwa ifanye. Raisi atsodjuwa signer décret. Aifanye hukamba la, introngo ini isivolwa, Wantru kadha na kadha na kadha tu. Kayisi kamba wantru piya. Na pvale udjo kamba afikiana na wantru wale, amba wanyu, nde mdjo kamba musudze shindru sho, au msishinunua nde wanyu tu, be nistsaha ikamba kula mwe hudza pvapvo, tsina langu fuvu, ilo amba kwamba nde ndilipara. Yaani zo ndziya, mengoni mwa ndziya. Au udjo uka harumwa madeni, iyo neke sina wiwa muhukama nirongowe. Yaani, pvanu madeni ya daula, pva madeni ya mwendze, be na ndrani, udjo huka ntrini. Madeni ya ndrani, dette intérieure. Leo wantru wengi, wantru mabahaza zo Komori pvanu wasiye daula. Au pvata wantru tu, amba tsi mabahazazi, be ta wantru warumishwa sirikali, amba wasiye i sirikali. Wana na alama, wana zi bons de caisse zao, amba pvanu wasiye sirikali. Basi utsopara mtru ilo amba kwamba asiye sirikali ha zi facture za ntrambo zile. Yaani amba alidze sirikali zindru ghali swafi, amba tatsi nde zi facture za kweli. Be awa ana istishhada yahe, ya hukamba asirendani, asiye sirikali. Sirikali, mara ulipva, mara kasilipva, yo nde hali ikao. Udjo hupara amba pvale raisi aja, pvatsodjuwa pvala we mtru ayiye sirikali 100 millions, 200 millions. Amdjiliye ministre, amdjiliye raisi, amba mahatsani, ni bon de caisse nilio ne nyangu wakati wa président Swalihi, wakati wa Ahmed Abdallah, wakati wa dje, ni kweli, haki yahe be ana zi kartasi. Kula mbio napara wana mpesa wangwani. Itsodjuwa ike amba raisi, na ngurisirongoa nde mfano wa raisi, mara itsodjuwa ike amba ntrini, ministre, au vice-président, atsodjuwa alawe, amba sendo mdeyili ya trésor, imlipve, be atsodjuwa mwambiya amba hayi, wawe tsawo ustaha ye sirikali 100 millions, ntsoshinda nilawe mbio, be, tsonibakisa. Tsoshinda nibe 10 pvapvo, au 20 na katsi shindi tsupva. Waye mwenye wayiona amba ayi. Tadjeli nde 80 na ipara ne kalatsa, pvapvo asikubali au kasikubali. Asikubali. Yaani mara nyengi mikarakara uvenzwa. Ka iyo nde mana wamna kadjiviwa, wakati nakiya yi Cour des comptes ni, ilo amba kwamba nde ya ja Komori, be ke nidjiviya mana nakodjuwa amba itsovungudza. Tadjeli ka isizi ya tahata, be huvungudza mana itsotriya tisidzo, pvo ilo amba wanu watsodjuwa wadje ta wangaliye, ata zi facture, hali zini facture za kweli, hali zini facture za ntrambo, wangaliye, wadjuwe waisiye ntrongo. Nsiregeya nimwambiyeni. Mana kweli wami pvo naka raisi wa daula, ntsodjuwa nimwambiyeni nyengi ilo amba kwamba tsizono amba zika ntrongo mkinishiha, au zofanyishiha, au ta harumwa ntsi zangina zofanyishiha. Nimwambiyeni zo kweli. Mtru ayenda ta atrende ha raisi wa daula itsoko yontsi, na ike tajiri au masikini, na ikatsadzi tajirishe. Waye ushinda. Ntsomwambiya ntrongo wami. Harumwa ntrongo za mpesa halo, wakati naka raisi, wo nde wakati nadjuwa wantru, amba nakowaona wema, wadja pvuha matsoni hangu amba tsawaona wema, nyangu nadjuwa amba wafanya mkarakara, au watsaha wafanye mkarakara. Pvana wantru nawapvendza, pvana wantru nawapvendza amba tsiwapvendze mana ntrini? Mana tsidjuwa amba wakana ndziya za ufanya mkarakara wadjitajirishe, wala kawazifanya. Ntsimbani mfano wa ntrongo moja. Harumwa ndjema ntsorongowa madzina, be harumwa mbovu tsisirongowa madzina. Wakati ule radja amba ritsardjo rikombowe Ndzuwani. Sirikali yeka yenda irenge markabu, iréquisitionner markabu yako djilwa ha dzina la 13 Rajab. Mana rikana haja na markabu ridjuwe risaidie débarquement. Rasai débarquement kafanyiwa, markabu yantru yedja ipara na ajali siku moro. Harumwa ya i lâcheté ya Ngazidja pia wantru wasimaizi ntrongo. Bila shaka omwenyewe akodai kamba alipvwa. Daula katuo, wantru walio harumwa mihima milipvwa. Mwenye wangia huno. Haki yahe iyo haki. Sirikali nde irenga. Ilazimu ikamba irendeni. Ilipvwa. Be irenge muda, irenge muda, kavu, leo, meso. Hata mwenye enda shitaki mahakama. Mwenye enda shitaki, mahakama ije ihukumu. Mahakama ije ihukumu, amba sirikali lazimu ilipve markabu ya ntru iyo. Zidala, ifedha swafi be ntsidjuwa amba ifedha ika nyengi, ika ipara mkini milioni na milioni. Neka kapara kaka kurubia 400 millions, au, almuhimu ika fedha nyengi. Sirikali lazimu mtowe fedha. Mahakama isi amba ilazimu mlipvwa. Be fedha uyo yo kaipvo. Yaho kamba ilipvwa yentsi pia. Baada pvapvira muda, mana wenyewe wataabiha, wadjidai na ntrongo zawo zo. Tsirongoa pvo ile amba ntrongo ndjema ntsimwambiani mtru aifanya, nde mwananyatru Muhammad Bakar Dosar. Nazo miongoni mwa sababu amba wami ta leo, wamumvendza, wamumwamini. Na ida aka ministre wa zimpesa. Walo wendru wasiki amba watsaha zimpesa zawo ne haki yawo. Be waya mwangalia. Yaani fedha yatulwa na mahakama, nyengi raha na ithamani kweli yentrini, ye markabu. Ntrongo iyi mdjaaliya, alawa enda négocier na wenyewe, awaeledza, awambia, kiasi ilo amba kwamba idaula itsoshinda irende ilipve. Hata waelewana, washuku ntsini mwa lufuvu la nne. Msimkia, waye mwenyewe apvapvo, mkina asijua shifru, wamtsidala zihisabu, wantru watsojua wamdzisa. Be ntsimaizi hala nambia amba ashuku ntsini raha na lufuvu la nne. Awalipvi zipesa zawo. Wakati wenda tawapara shivambo sho. Namnambie, hali Muhammad Bakar Dosar. Katsojua hadisi na wo, mahakama irongoa be tsiyo, 400 millions, 400 shintru millions. Katsojua fikiana na wamba, bon. Ntsombani zo pvapvo be. Badali ya ukamba mrenge 400 zontsi pia na munbe 100 millions, msirenga na 50 na mbe président ho. Katsojua ike. Labda djeli ka wangina, Allahu alam. Harumwa ntsi zangina, mikabala yangina, atsojua. Na denda atsojua areme amba pvale, fedha daula itolwa, tsi haki. Kapvatsi mtru atsorema, mana mahakama ndarongoa be. Be, alawambio afai daula ha hadisi na wenye tsimwambia ntashuku ntsini mwa ntrini. Raha na pvapvo. Fuvu la nne. Idhan, ntrongo morde zizo, zo muhidjiri. Pva wantru ilo amba kwamba wana dhwamir, waoria Mungu, waelewa amba ka lazimu wala halal. Yatsojua ika amba djana ambia amba président yani lazimu rilipve. Wamna tsojua tsimwambia, ha dzina la uraisi, djeli ika mtru wangina tsi nde wami, mba enda wambie basi pvapvo amba na watowe mwa 100 millions pvapvo urenge yasalia, udjo nimbe yasalia. Yaani yatsojua ika amba wantru wangina watsoifanya. Na hali pva mtru atsojua djarongoa amba pvale, fedha ile itolwa bure. La, mana mahakama atoa amba ntrini. Ilazimu ifedha irumilwa. Idhan pva wakati harumwa ntrongo za madeni zo, pva maraisi ilo amba wao shindo rendani. Udjitajirisha, udjo para wantru ilo amba kwamba nde alwasi ye daula, tsimwambia ni harumwa hudza, pva maraisi wao udjitajirisha, harumwa hulipva madeni, pva matajiri amba wao rendani, wao udjitajirisha. Idhan, ntsani mwambieni tu hukamba, tsi kweli amba mtru aenda tatrende ha raisi pvapvo ya automatique waye hukamba ake tajiri. Bina hika tsake tajiri kweli, hahudunga ndzia za poroha, za pvoroha, atsoshinda, na ghaliban, zini ilo amba nde namwambiani zo pvanu, ghaliban, udjo kamba zo nde zindzia ilo amba kwamba nde zipvirwa, be kayisi kamba pvanu raisi, waye udjo pvolwa mpesa tsi zani, za hezi mwasilio mhononi hahe, zo ukamba, nde zahe zilio harumwa sharia. Na faida yala mwendze idjao harumwa ntsi, yo kaidja cash, yo très rare, nde ikamba pvadja faida ya cash na mtru aitowa, pvapvo uwo ukamba asuhamini swafi. Pvanu he ntrongo za daula na daula, hata mpesa kaza para pvahanu, nezo pvendze ikamba zina uthubitifu. Khasatan wantru wadjo wambe leo dunia namba zimakri za nyengi, kapvatsi wantru watowa faida yao tu. Na iyo nde mana mukiyao, amba kula daula ina banque centrale ile pare, banque centrale ile ike nde ya matso ya idaula. Iwone ntrongo za mpesa pia pvahanu ilo amba kwamba ndezipvirao, nisifikira amba labda tsieledza kiasi be mtsodjuwa na ika zaelekeana na ozo zini mna zangina mtsodjuwa mrongowe, be pvapvo nakotsani mwambieni tu, amba naam, wami tsika rais. Zini namwambiani, za hunome madhwamana, au za wantru wadjao na marché, au za madeni, hali tsizifanya au tsazifanya. Lidjawabu la. Wala tsisamini amba pva mntru atsosubutuo, sawa unde naka wanomewa kama directeur la douane, au impôt, au société d'État, atsosubutu adjorongowe amba pvasuku. Na poro mwambia amba kodjo nimbe mpesa. Wala tsisamini amba mshe wangu Mma Muhammadi, wantru mdjuwa hali dzina lilo, aporongia harumwa ntrongo za mpesa mordezo, au mwana wangu, au mwana wa mwananyangu. Yo nde mana amba tsika huru. Madhwamana wa société d'État zini, wami ntrongo yangu nakuambia ntrini. Hydrocarbures nakomwambia sikutso kamba société idje harumwa rupture, pvapvo usinyi i décret yo hutowao. Bihi hali yahe akoendesa lisharika, walio na i commission d'administration yao, wamtsa kuangilia. Tsa kodjuwa amba pvali wanunua havi au walipvi deni kawailipva, tsa kongia. Pvahudja rapport ya mwaha au baada ya fatra mtru adjuwa amba société ende djedje. Idhan tsisamini amba wantru waka hydrocarbures, au wantru waka Onicor, au wantru waka Telecom, au wantru naka wanome, waka madirecteur wa impôt, au waka madirecteur wa la douane, pva mtru atsosubutu arongowe amba raporo mtsaha na ntrongo ya mpesa, au mshe wangu aporo mtsaha ha ntrongo ya mpesa. Yaani, ntrongo mori la douane, ntrongo ni imaizwa mantsodjuwa ni irongowa amba tsitsaha ye douane. Wakati ikao mathalan, pvadjamba pvasendro fanywa formation za madouanier. Nakodjuwa, tsimwambia amba, hey, pvamu rina wana watru wadjao pvanu, pva mwana tsuwani astahiki. Mathalan, ntrongo yaelekeana na msomo iyo nakodjuwa tsihadisi na douanier, tsimwambia amba, msaidie mwana wanu ende afanywa djao formation, au pva stage. Be hukamba nhadisi na douanier ya ntrongo ya mpesa iyo kayaporoka. Wala tsisamini amba pva mtru atsodjasiruo arongowe. Wamna poroka na mwananyahe wa mmangu. O mwananyahe wa mmangu anunua gari lidja. Asendo litowa la douane, enda mbilwa ikamba alitowe la douane. Amveleya mwana hadjo nambia amba nimwire receveur, mwambia amba angalie, amsaidie, mori halo zihidjiruo. Tsifanya ntrini? Tsimwambia nlinda, tsende tsingia hangu tana ela tsidja tsimba, wangu msada tsimba, tsimwambia ha. Enda atowe ligari la douane. Be hukamba nire suku la douane, amba pva mntru, tona atolewa conteneur, au na avungudziwe, tsidharau douane yatsosubutu adjorongowe ntrongo mana tsaporo ifanya. Na wantru walio pia la douane nisitume namba watsosubutu watowe ushahidi. Wala tsi nde la douane tu. Kapvatsi directeur wa Onicor atsosubutu adjorongowa mana poro mwambia amba mbebe unu, i marché, nunua nde hunu, au hydrocarbures, au kula pvahanu ilo amba kwamba nde pvaka mpesa. Tsifanya yangu jitihadi na Mwezi Mungu nde shahidi, na anyu msidjuwa amba mengoni mwa wantru waka harumwa dhwamana zo. Pvo wantru ilo amba mtsidja tsuwapara, mtru aka TPG, kabla yangu nde naka pvapvo na mnisha, Yenu wo tsi mwandzani wangu. Pvanu nakuwa nome harumwa ze impôts, mba tatsuwaji amba wao debeni. Mana ndini nakuangalia twamba pvo naja, hazi ya haifanya yende jeje, nakona haya. Nangu hazi isendelea na endelee. Kapvatsi mtru mtsompara amba tsimtsaho amba je pvale ole mdjema zangu, kaitso juwe ika amba pvale, tsi hadisi na wayi faraha, ntrongo ya mpesa au mpesa. Idhan, wakati naka raisi, mpesa nako zipara ha dzina la uraisi, yo nde miza rangu, au nde fonds spéciaux, au nde mi mpesa zo namwambia namba za misafara. Naam. Naam, karisila wa harumwa li suala ndo lolo. Mana ntsifikiri amba walidza mara nyingi. Ndivyo amba mbili yapvo. Mana wanyisa amba ma procédure, amba zimpesa zo. Yana kusalijua amba hali mani, yani rais kashinu para tamu, bahati wa kiramu amba wafutu wa mwana mpesa, amngilia mhononi. Shukran. Vavo nhanidza mana kweli tsi dala ike lazim nirongowe. Tsimwambia ni wana amba ujua huka, wami zini hijiri, tsi sijua marais wangina. Amba nende harumwa bungilio dubwavu, wantru wa mwamaliza libungilio, be yo ke kampesa nyengi, wami simezi mara mbili mkini nevolwa 50 000 dollars, be halon volwa uzo, amba zitsanganyiswa na wana kado mtru avolwa uzo. Yo kayisi kamba vale zile fedha za ntrini, za daula, yani wenyewe uzitowa, amba de ha msafara waho, wawele wahalo, wasuusaidia de msafara waho le taurenge ntsi jao, labda iyo mara moja au mara mbili. Be unahanidza ntrongo. Na vavo ntsipvendza nidjibu, wantru ilomba kwamba labda wovwania. Mbe itsujue ikamba Ahmad Abdallah Muhammad Sambi, aibi mpesa za daula. Mana pvo wantru ilo makombo wao wangiha. Basi nsi mtoliana hadisi na yo muhimu wa Komoro waijue. Kati naka raisi. Namtsapore rongoa harumwa pvahanu, djapvo kana poro ivutsa amba pva wantru waijua, na isirikali wasijua. Suku mengoni mwa suku tsilala uku, tsidja tsimidziwa 3 heures du matin. Yo tsi ntrongo hidjirwa. Président djo midziwa 3 heures du matin, yo lazima ikamba. Pvantru ngo ndrubwavu. Tamkini mtru akodja nimidze pvone ahasibu mara kumbe. Tsidja tsimidziwa. Ntrongo ntrini? Amba ministre des Affaires étrangères wa Iran, ashuku na jet vavo, wenda harambia amba, rifanye pia za ufanya, ta umidziwe, atsa ahone, mana asila alfajiri kan, aja tu ahone de wa aspashia dzaika. Weka basta. Tsimi, tsende tsimlahiki Beit Salam aja. Taka trakentsi vavo, mono avingi valizi. Anambia amba, tsivolo evalizini iyo yaho, tsimsantri nde ilio vavo amba zo 2 millions de dollars. Président danimbazo, mandjo nuvezo, odo ujuao, vahanu ilo amba kwamba, utsozirumia. Baba marahaba, shukran. Arenge avion, apashia dza. Wakati ntrini? 3 heures du matin. Tsirongoa amba unu mtihani Mwezi Mungu danifanyia wo. Tsirenge fedha yo tsidja tsihentsi na mbavuni mwa ulili. Tsilala naye vavo. Na Mwezi Mungu ajaali amba, vale raukwa, mfumo nne hushelewa, mfumo tsanu, na mfumo tsanu de Conseil de Ministres. Fedha yo ika mtsao bavuni. Tsilala naye. Iyo fedha ya ntrini? Cash. Yo tsi sheki. Pesa. Tsimi asubuhi, Conseil de Ministres ingia, tsivingi mkoba wo tsende en conseil, tsiwambia nyamba he, leo alfajiri tsamtsivolwa 2 millions de dollars, tsizani be tsidjua amba zo tsi zangu. Ha ministre wa ire Banque Centrale wadjo renge pesa zo zende. Pesa zo zirengwa, zende havi, zende sirikalini. Billahi alaikum. Djeli tsi ka mwidzi, pva siku yaka lazimu nike mwidzi morde siku iyo. Mtsidjuwa 2 millions de dollars, yaani zo 800 millions de francs comoriens. Nde ndatsodjuwa, yaani pvanu tadjeli pva ma militaire wamona ministre apvinga mwana valise angia nayo. Watsodjuwa fikira amba zile zio, au tsoko yontsi. Ukavuta mtru adjuwa amba pvalele. Au leo pvanu nimwambia namba zi 2 millions, kazatsodjuwa kama trois ou quatre. Au wakati nakwenda nazo Conseil des ministres, katsodjuwa kama ntrini? Moja. Natsodjuwa kama za mbili, tsirenge moja, tsiveringe. Nde moja, ntramba ukweli. Bila. Hai imani yangu, na uaminifu wangu, na huriya Mungu yangu, tsidjuwa amba iyo tsi mali yangu. Djapvo kana wenyewe, mana natsodjuwa tsidjidemedza na pvapvo. Mana tsika tsambia Taisir kala mwenyewe wanambia amba wo ndo udjuwao. Pvahanu ilo amba kwamba nde utsozirumiao. Be tsi zipvingi zendre Banque Centrale. Natsodjuwa tsizirenge, tsidjihentsi ya pvapvo, wala kavuta mtru ilo amba kwamba ni vu, ni connu. Au katso hidjiri. Yaani izo tsi sawasawa na zile ilo amba kwamba zila harumwa ntsi zishuku Banque Centrale wantru wasizo na tizani. Au chèque yatru ilo amba pour le gouvernement comorien, ilo amba kapvatsi mtru ilo amba kwamba atsodjuwa ayirenge yende etouché. Be ni cash. Cash halini. Djeli tsi ka mwidzi. Na Mwezi Mungu katsonidjaaliya naka mwidzi. Wala katsodjaaliya wangu aka mwidzi. Tsoka amba nde siku iyo pvapvo kamwe nadjitajirisha. Bali pva wantru ilo amba wake hadisi yo. Wakono namba mdaba halisi halisi. Khasatan welo amba wenyewe warongowa matreni. Utsodjo wangalie pvahanu ilo amba kwamba ndo usifanyao. Tsidja, tsishemeledza na tsena. Ike djilo hana pia amba Iran, ari waripva 2 millions de dollars. Iyo moja, na kati yelwa suala laho, ntrongo za mpesa, ntsowambia tsena, baadhwi za ntrongo zaelekeana na mpesa amba tsivolwa zo, djapvo kana mpesa nyengi ndo zo zo. Nsima izi, pva wakati mwandro wa idaula, tsika tsitsaha wananya wa Sudan, amba warisaidiye, ridjordjuwe ntrongo ya zi renseignements généraux. Zi renseignements généraux, karakana e service iyo amba ika fetre. Tsitsaha ntrongo itapvapviri muda, siku nsimona mwananyatru Abdul Wahab aka directeur de cabinet wangu. Anidjiliya, apvingi na enveloppe ya mpesa. Mkini na ikatsa dala, ika ipara ntrongo za milioni 40, pesa za shikomori. Aza anambia amba yini Masudanais, tsi ndo ambayo pvani, amba randrise pvani, ricréer i service ile. Amba c'est bon. Aneledza hali ilo amba kwamba ndo wafikiri, na ye namna ilo amba kwamba ndo wadjo itriya ndziani. Tsimwambia haya basi namwatriye ndziani. Ne kweli, nyangu wakati we service yahe yerendeni, itrulwa ndziani ta tsikatsi ende ta tsangalia zihazi, namna ilo amba kwamba ndo wasifanya. Be wakati pvapvo, voyage amba service ya renseignements généraux, na amili amba tsikana e service yo wa mnamshe wangu. Ndo ntsomwambia ntrongo. Amba mshe wangu na ikapva ntrongo ilo amba kwamba nisaidia yo wakati naka raisi, nde hundra information ya zo zilo amba kwamba nde zako rendani, zako hidjiri. Ntrongo nyengi zako hidjiri harumwa entsi inu. Na kozidjuwa rasa sirikali kanambia. Yaani sirikali kula suku siku ya pvilo upveleha rapport ya zihidjiriwo. Basi ntrongo nyengi. Sabu maizi, na kozidjuwa hawaye. Bali wantru wa polisi na wano wafanya zi renseignements mara nyengi wako taajabu. Wako dja basi djo nda habari yako kamba mndru handa ni wambio yo. Basi udjuwa djedje, kula sako, basi udjuwa djedje. Basi nsima izi harumwa zipesa zo kamwe. Tsimwambia Mohamed Abdul Wahabi, amba nimba, mkini tsirenge 3 millions, 4 millions, ya hukamba e service ya shi mwendze ini amba tsi ndi ya shidaula ile tsena, ridjuwe ritiliye nguvu. Zo mpesa, mengoni mwa mpesa ilo amba kwamba, yaani tsivolwa zo. Zangina ntso irongowa tsi mbovu ni na hani dze djapvo kana kasingia be iyo darsi wadjau. Siku mengoni mwa suku pvapvo rodja Mwarabu. Adja konona, mana kana fikira ya hukamba adje, yafanye tumo, Komori. Adja nimba chèque ya 50 millions FEDH Comores. Anambia amba président renga mpesa zo, pesa zangu zo ntsa uzirumie harumwa mkiri au mikiri, wo ndo udjuwao. Naka usisiti harumwa mkiri umoja, au na hika wo ndo udjuwao, na hika usizanyisa harumwa mikiri. Imuhimu pvahanu ntsaha uzirumilwa harumwa mkiri. Yo miongoni mwa mitihani narongoa amba Mwezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nifanyie wakati naka rais. Na pvale, kabla ya mwenye uwo, waye hukamba aje nipve pesa zo, katsambilwa mikiri da, yatsaha msaada. Hangu hunu Ndzuwani ta Mwali ta Ngazidja, mode halo ekentsi wantru deilo makwamba watsaha wasaidiwe mikiri. Donc wakati napara, tsandisa hufikiri. Ah, wantru kadha wantsaha msaada mkiri. Tsodjuwa nitowe 10 millions, 10 millions, mathalan. Basi mwenye ola basi pesa ende dzahe. Suku ya pvili au suku ya raru, tsisima izi fête. Be imma nde suku ya pvili, au nde suku ya raru. Tsimono vice-président Ikililou Dhoinine anidjilia. Aja anambia amba, Monsieur le Président, pvanu kutsaha nwambie ntrongo. Nyangu wakati raka wanazioni wa mnaka mwanashioni, randisa mkiri wa djimwatru wa mdjaezi, tarehe za spoto, nyangu wakati wo pvapvo wakati wa Ahmed Abdallah hoho. Mkiri uwo pvahanu wazia, uzia, pvapvo nehika suku, upara mwa msaada wa mkiri hoho, natsopvendza urinahanilie mkiri wa mdjaezi. Tsimwambia ni iyo nde suku ya pvili au nde suku ya raru, tsisima izi. Be sabu, nde suku kamwe zile zadunga pvale. Katarambia ntrongo ile tsitsehe shimoni. Tsirongoa unu mtihani wa shimwezi ngu ilo makwamba ndanifanyio. Tsongoa pvani ibora nde ivi. Ndo wamurenga mpesa zini pia nimbe zo Ikililou wendo wamalize mkiri, au ndo wamuhanyesa mikiri mitsanu mathalan. Tsimi, tsimwambia nilindra, be unu mtihani. Tsende tsirenge sheki pvanu nakatia, tsimba Ikililou, tsimwambia ha, namwende mwende mwamalize mkiri wa mdjaezi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ikililou arenge, mkiri ufanywa namna kwenda na hiwani. Benda kutsani, mwame ntoma, iyo surwa za, umengoni mwa surwa za ukamba raisi, apvolwa mpesa, iyo kaka cash, be kantrini, sheki, pvapvo ikane alama, pvontsi ilo amba kwamba nde tsoka yende yatolwa be zo mpesa. Ah, pvana mpesa zangina. Ntsodjuwa nistwe hadisi, pvanu wajao, pvo raenda tarapara wao. Suku mengoni mwa suku, mwananyatru Ahmed Djaffar, pvapvo awaziri wa habari za mwendze. Ala mwendze takataja, aja nipvingi enveloppe ilio na mpesa. Aja nibamba, président, pvolwa mpesa zinu hupvezo. Benda hupvazo, anambia mtru ilo amba kwamba nde ambazo. Tsimtisa basa hambia amba zo za ntrini, mana mtsaka, mtsahana mpesa. Anambia tsadjuwa be tsipvolwa pvanu amba nihupvezo. Dja tsirenge téléphone, tsimwiri mtru ule ilo amba kwamba nde arendani, nde amba mpesa. Ba zini fedha za ntrini, no zo fedha, tsi nyengi, be tsimwashite kuna hatru, fedha mana, fedha shikomori, sika wajao, fedha. Tsimdisa amba pvani, fedha yini ya ntrini, tsidja tsipare, amana alhamdulillahi, mtru mwambayo anyesa uaminifu, tadja nimbayo, be yini fedha ya ntrini. Mtru ambaye anambia amba, yo président wangu, mana uwaka ministre. Président wangu nde animbayo, anambia amba ndjo nihupveyo, tsena nikokotezeya. Nuhambia amba iyo tsi ya sirikali. Basi djuwa amba wawe ulio harumwa ntsi ya shiusilamu, lazima pva wantru ilo amba wasidjo hutsaha misaada mauri ya mikiri au ya madrasa, wawe nde djuwa pvahanu ilo amba utsozirumia be, iyo tsi ya sirikali. Yo mengoni mwa fedha nasipara matrini, cash. Basi ntsomtolea na hadisi, pvo ilo amba raha harumwa upvande uwo. Pvo ilo amba fedha, wala mtsisina la kufu, dagoni hangu, nakona tandzito wa muhuka manizirenge, mana itsi fedha nyengi tsi, welewa, manizitrie bironi, umizwe ntrongo naifanya. Pvo nambilwa amba pvale ile tsi ya sirikali. Be tsitsaha kamba tsinaye mhono nhangu ntsilala nayo. Tsimwiri udhwamana ka Banque Centrale. Yo tsi fedha nyindji, tsimwambiani. Tsimwambia pvulishiya, pva fedha tsiyani, odo liona la kufuho. Suvele shebe yo kusiti harumwa compte ya Banque Centrale. Yo mwenyewe andayo, anambia mba mdeni swarufuo, harumwa hana mikiri na zimadrasa na hana ntrongo. Be kanaye, vavo ntsovele ha mtru wakati tsokao, vaja wantru amba wasitsaha msaada, ntsovele ha mtru arendeni, aje hirenge. Yalo yafanywa vavo, yende herengwa mpole mpole, sabu maizi, vahija wantru wantsaha msaada. Mana ntsi nakarongwa mesende ya tula harumwa compte. Baba ntsi djidemedza amba mwenyewe nda anambia, na ihuka amba zizo kwelu, wani mwajo tsamfikiri mori mtru eka raisi vavo ntrongo zizo kanyangu. Wantru waja wamba ndo watsaha wasaidiwa wao wengi, na uraisi waiwona haya wakati tsokao vaja mtru, asimtsaha ntrongo, ajo mpara amwambie hukamba tsisina. Idhan yo mengoni mwa fedha zizo zilo amba ndeza kaja na umwananya Ahmad Djanfar. Nisifikiri nde zizo, be tsi maizi fedha zangina amba tsivolwa zo cash, inamna iyo. Fedha ya sirikali, daiman, ngorhalo namwambiani, yo vira zindzia za kentsi, na yahija sirikali, yo wendra harumwa i Banque Centrale, na yahingia Banque Centrale, tsimweledzani yo vani, raisi tsi ndaliyo na signature ya huitowa hoho, nde mtru akao ministre de finance, waye ndajua atowa mpesa Banque Centrale, na zahila vavo zivelehwa trésor, trésorier, waye uzitowa wakati kawaja ambilwa avolwa na zifacture vahanu ilo amba kwamba nde ndo zo rumilwa. Be ta raisi waye kajo usinya amba namtowe mpesa. Kula fedha sirikali, na kantru watsajua amba irumilwa havi, irumilwa na jeje, na maana ntrini yatolwa, nde ma ministre de finance, nde wadziswao. Na wami, wantru waka ma ministre de finance zama zangu, wontsi pia, wavavo leo, baadhwi yao, wa madhwamana leo, na pvo djana, waka madhwamana, watsojua, wadzisiwa, vavo nsambia ndo wantru wavendzo ikamba warituhumu, na hurongoa maori vale, amba rirenge mpesa, niwambe amba ntrongo pia, be Ahmad Abdallah Muhammad Sambi, kaiba, wala kasina suku atsoibao. Na djeli nakotsaha nwe ingizi, nisijua fete zindzia. Na wakati naka raisi nakozijua fete, vana ilio amba tsiyo yakoja ta iwaswili na hanyonyi, bwambe nakwe haraya, tsirongoa amba ini tsi ngizi ya halali, na mnatsojua, tsijibulia ndzia. Mana vani mtru atowa fedha cash, vavo wahamini. Mtru atowa fedha cash vavo warende, ahamini. Djeli nakotsaha nwe ingizi tsoka tsino. Naam. Vavo harumwa i nukta ndo yo vavo. Ulana zi parcours zo waranyisa zo vavo. Leo vani, suala ntsani jo kamba, hali vani leo wao djihasibu amba, wao tajiri au maskini? Shukran. Ya handa ntsorongoa wami tsi maskini. Walillahi alhamd. Nami tsadzwala maskini. Hatru wasi tsi matajiri, be wasi tsi maskini. Bangu andza, walillahi alhamdu, kaka tajiri, ba kwangu, amdza bangu nda ka tajiri, be bangu kaka tajiri, sabu maizi, na wasi, dagoni hatru, karatsi maskini, be karaka matajiri, ta leo vani nakentsi vani, wami tsi tajiri, djavo kana, wamujomba vantru wengi wasika hukamba wami tajiri, bonkar. Yani ntsomwambia ntrongo ilo amba kwamba, nyangu ndzisa suala lo, ntsojua nimweledzeni. Nisifikiri, mba hulawana na suala lo, na husaidia wantru ilo mba kwamba, nde watsaha wajue zikwelu zangu. Wami tsilawa tsende tsisomo, mwendze tsiregea harumwa intsi inu hubaki 1986. Nyangu 1986 yo naja, wantru pia kojua ihazi ilo amba nde naja nandrisa nakoifanya. Tsija nakosomesa idini khasatan. Tsika mubaligh. Be wakati nde uwowo, katsandrisa mwana hazi wa biashara wangu. Tsika na duka la koudza zifungo na mauzi na sindzanu, yani mercerie, zintru za hushona nde naka nazo. Lode liduka nakalo, wantru pia wakao Mtsamdu, au Ndzuwani pia wakonijua na mwaduka wangu. Tsibaki na liduka langu lilo, na mshe wangu, alhamdulillahi rabbil alamin. Tsimbovu wa muhukama, nimwambieni, afanya kula hazi ilo amba kwamba ya ukamba rile halal. Kati namlola ntrongo ya handa ilo amba nene remeli ya mbio tsende tsimzungulishia fundi, aja msomesa husona djoho. Tsilipvi mpesa alaka zaka mwashite kuna some mhono wa hazi. Anda isa akofanya hazi zo. Wa ila, kabla ya vavo, akofanya ta sandwich aihudza. Akofanya wana vuku wantru waira madeleine aihudza. Akofanya ajau na biashara zangina. Riviri wajau vavo. Ata huja 1999. Napara mtru animba fikra ya hukamba atsonsaidia animbe teknolojia ya ufanya magodoro. Tsifanya za ufanya, ata tsidja tsandrise hazi yo. Na iyo suku, na ikaripara mahadisi yangina twamba tsidi ya urais bede ya shimaesha, ntsojua nimwambieni ya hadisi yangu na magodoro, au hadisi zeleka na uaminifu ilo amba kwamba de napara wantru wanimbao. Nangu 1999, tsandisa ufanya magodoro. Alhamdulillahi rabbil alamin, ta leo yini hazi yo kayazia. Baada ya vavo, wakati rangi ya 2001 hwenda 2002, ridjarandisa ufanya marashi. Baada ya vavo, ridjarandisa ufanya ya maji. Yani, ntsirongoa zizo paro wantru wajua amba vavo wamrasa tsi raisi. Walillahi alhamdu, na madza Mwezi Mngu akariva taufiki ndjema ya wasuhuka amba ripare maesha yatru. Hasatan nyangu nandrisa ufanya magodoro. Wo ndo wakati nandrisa urendani. Upara mpesa, amba nshinda tsidjihentsiya na akiba. Tsomvutsiya tu na yani hijiri ya ndo kamba nakonunua, mwashiteku, mwashiteku. Ta harumwa mara mengoni mwa zimara, yani hizi produit, matière première, mtru akonlidza matière première, suku mengoni mwa suku, na uwo mtru nakamtsaha imara hana mankopeshe, anharalia. Katsivele ya conteneur ya djapvana amba ika nusu, mana anharalia amba kase nkopesha. Baada dja taona uaminifu wangu usiku mengoni mwa suku, nsimkia aniri, anambia, Monsieur Abdallah, oui, ntsuvele she ya quatre conteneurs za produit vavo. Jeje amba aha, udja tsasira motso nvelesha spesa. Mwenye wanvelesha, nyangu vavo de na jarirani. Na tampumu, alhamdulillahi rabbil alamin, ta leo, na ikatsi na mwana utajiri wandrisa, de vavo. Ala kulli hal, wakati wo muda wo tauja 2005, wambe na kwende sasa zo. De 2005 wakati fikra ya nijiliya ya hukamba nitsandje nike candidat 2006, na mtsilishika mwe zazi zo mshe wangu ndazirenga azendresao. De ntsani mwambe namba, huja ta hupara 2005, tsaka tajiri bonkari, be madza tsika tsilawa harumwa ntrini, harumwa yo hukamba tsisina, yani tsika tsandrisa hukana shangu, tsika tsandrisa usaidia wantru kamwe, tsika tsandrisa ukaja na magari yangu, tsika tsandrisa aja uhundra, nyangu ulini, nyangu uja 2004, huja 2005. Idhan suala la hukamba wami tajiri au maskini, wami tsi maskini, wami tsi tajiri. Yani yo ntsirongoa kula nkiye nkiye, wa mutowa zaka, walillahi alhamdu. Na labda djeni komwambiani zaka yangu nitowa pvao mwatsojua sho nilio nasho, be bora ntsimwambieni. Be wami tsi tajiri, tsi mori halo pvali wantru wengi wafikiriwo. Wami uparani waja wakati amba nisiparani na taabu za mpesa. Zo nijiriya tsi simhadani. Na mtru atsajue, wami tsina konti zangu, na ikade hunu, na ikade mwenje. Imarati tsina konti mbili za banki. Na pvapvo nsambe sirikali na ika watsaha wende wazijue, watsojua wende wazijue. Tanzania tsina konti ya banki. Na iyo pvo zizi de naibua, na wakati nakoibua, wenyewe banki wansika amba mpaka isirikali ya Komori wanimbe ruhusa pvo ilo amba tsina passeport diplomatique, ta tsitsaha wizara ya habari za mwenje, wambia ambassadeur wa Komori aliyo Tanzania, ndanifanyia barua, najua naenda narenda, nabuwe ikonti iyo, kwa sirikali watsaha wende wazijue, watsojua, bali wakati unu nakodjipveleha candidat, uzuzi 2016, Kailazimika amba mtru apvelehe zintrini, patrimoine zahe, na kula shangu tsishitiya. Ta mwana shamba nilio nayo, Mtwara, harimwa entsi ya Tanzania. Tsina shamba hoho na mwananyasi Tanzania. Yaani shirika shangu na mwana, na mtsishi déclarer, pvo ilomba kwamba tsina amba iyo haki yangu. Idhan ntsi za misi ya Komori, wami tsi maskini, be wami tsi tajiri. Mori halo pvali wantru wafikiri wo. Naam, si mzamani, wakati wo suala langu ndo nalo pvanu. Maesha ya kila siku ya mtru ikao amba ni ha raisi yatafautisha ya mara ya sele amba ni kawasina yezi au kasina ufahamu. Yo kajeje? Lo, suala dzizuri wajau. Labda iyo kwelu, wantru wafikiri wamba mtru ika raisi, maesha yahe ya shindrani, yayo ubuza. Tsisijua wangina. Be wami, labda na wao waka baba vuni hangu, watsomwambiana amba yezi kayakanleza, wala tsaka abuza maesha yangu. Wantru ya hijiri ntsomwambiani yo, wakati naenda Bait Salama. Tsende tsipara amba ulili ulio vavo amba ndo wa raisi. Wantru waka Bait Salama wanambia amba ulili unu wapvanyangu wakati wa marehemu Taki. Wo ndo ulili akolalia. Tsipara wantru mabavuni. Wanambia usijulalia ulili uwo. Utowe. Ika lazimu yeka mosijulalia ulili uwo. Na baadhwi za meuble zaka. Na mtsahara, tsungo urende nulili. Kweli ulili wa hale, be na ilalia ulili mvia, na ulili wa hare unu, yabuza ntrini. Tsibaki nao ndo ulili wo ta, kabla huka mandja mansijolawa, uka ulemewa, ndena rendani, ndena ubadili. Harumwa ntrongo za hula, ntsomwambiani, pva wantru wengi ilo amba kwamba, pva wakati wakoja wahila na wami. Basi pvamna komeza ma wantru wo wengine mwao, wahija, wakoshanga halisi. Hepvo wajopara amba shahula sha raisi. Labda shawashila udagon borara ada sha raisi. Bali ntsomwambiani mwana adana kanayo. Nangu pvani mtsaha mjue ntrongo zelekana na maesha yangu wakati naka Beit Salama raisi. Tsikana ada yangu. Ama nakomruma mwananyangu, mwandzani wangu Burhan Hamidu, kabla ukamba ajoke raisi wa parlement. Akoja asubuhi hale, mara nyengi waye madza, wo mwana swafa kadagon, mwananyangu bako kadagon, ama kondrumishi hakole. Basi rikari hentsa ada amba ahija na asubuhi. Harumwa petit déjeuner. Nakomwambia amba la mwendzi vavo urenge mtru atsoko ntsa jono ye shana wami. Burhan akola tu mwendzi vale kamo tu mtru ontsa mpara kamvale ko. Usenda avi, una mwana fasamba hako endo ono echale ona président. Yaani ndo wetsi ifanya mara nyengi ta wakati ilo amba de aja amba atrende ha dhwamana na yada iyo pva wakati nakwambia tama militaire walio vale, nakwamba hena mwangalie tu mtru aviro tu vavo, mumrenge aje, ajono echa na président. Yaani pvo ntsanu wambie hukamba, yaani, twabani yo nakweifanya, amba mpare mahadisi, mana mtru ajono waona wami, nsijua tsimhadisia, tsimdjisa, jeje zintrongo mwendze hoho, akojua anambie, ntsomtoliani na hadisi amba pvasuku, pva mwenye naye mwenye mtru muhu. Avinga na ntsimbo, mana ka mtru muhu, ambilwa, be we mauri kamini. Vali wayi na mamilitera na asiri ya dzahe. Amba sabu kasija adibulwa. Barengwa kwelu atulwa Beit Salam. Mwenye ula jamba siriri ntsa. Ata pvaja mtru anambia, "Hi, Monsieur le Président, pvaja mwenye vavo bi mora siri ya ende ndo mwangalie labda roho itso daria." Tsila kweli tane mwangalia mwenye tsimpara vwanona vale nga sabu akalme ya mara, tsielwa morweka kwa mini, amba vale kwelu asondono antsha na président. Tsende tsimrenge mpole mpole, tsimba mhono, tsimvingi. Taka trakentsi mweza jivo. Roho ya daria vavo vo da bwe roho anambia o. Zintrongo. Bala ende ta anambia amba ujiwe ntrongo tsiyo. Mwezingu de shahidi. Mwezingu de, yaani mori kasamini. Anambia amba ari kokwahe, amwanamtsa. Ajibu. Anambia amba kokwahe, amwambia amba suku utsola na mfalume. Mwenye wo nda anambia hadisi tsaida na taleo. Yaani, waye, ne utsi mtru wa siasa, utsi mtru mlibwavu. Sabu meizi, bi kokwahe amwambia amba suku utsola na mfalume. Idhan izo mengoni mwa ntrongo. Yaani wami, nisikira amba tsifanya jitihadi tsika mwanadamu normal. Tsisamini amba tsikana kiburi. Tsisamini amba nakodjona. Tsisamini yo wanadamu watsodjo nihukumu. Ah? Tsisamini amba nakodjivinga na masterehi. Yo nde ndrubwavu. Yaani tsakola amba pvale nkena masterehi. Be ntsomwambia namba, pva wandzani wangu ma ministre, ma directeur, walio amba wahidja waono ishahula shangu nakoshila. Mauri wakoona haya. Pvatsu walio amba wakokamba rwatsanipveleshe shahula. Yaani wakoona amba shintsi nde shahula sha raisi. Namna korongoa he. Hama himpishiya kilo 3 za nyama, au kilo 5 za fi, zidja meza djivavo. Fahamu ushindo la gramu ngavi. Idhan pva wantru wadzeya amba kweli labda mtru eka harumwa ufalume, pvapvo ihula yahe yangina, hupindra yahe yangina, hulala yahe yangina, wami tsisidjuwa be, alhamdulillah, tsilawa mbio harumwa upvande uwo, tsikari mwanadamu, nakoenshi, morde, wanadamu wabaki, namdzise ma militaire wako kana wami, Beit Salam, ba mara nyengi rakofanya vule tsilina wao, Beit Salam. Vule, kwendo tsaha hoho pvaka tampampa. Rako itsaha pvapvo ridja rikentsi na raisi rahila, ne mze tu hadisi na wao. Wo nde ma militaire walio amba wao nkadza. Pvaka rakofanya vule rili Beit Salam na wao. Na tsanyesa kiasi nakoshinda amba nakodjivinga kwelu, na mastaha ya urais, na hila mwendze, kesi na wiwa moka mani mwambieni. Na hila mwendze, wami délégation yangu rakodungamana mkini na poro mwambia ndo antsa poro kana délégation ndo bwabu tizile ya matsu vingi ma conseillers na wantru, nakodjuwa pvahanu nendra, nakovinga, mtru atsonifaiwo, na ghaliban, tsimwambia namregee, délégation zangu mwakonipara nde wami, na LDK wangu, amba wakati ndo wo aka garde du corps, na u médecin wangu, na u médecin uwo kamwe, rahila wa mwendze ho, wenda konifai kamwe wanantru wangu wahula, rahenda harumwa ntsiti ya shusilamu, nami ntsanile halali. Mathalan, waye kamrahila rende New York mfano, atakaenda kodjuwa zi restaurant za Mapakistani, wenda kwenda hintse she shahula. Pvana mara ndeilo amba kwamba ntrongo za hula zwenda ala mtsakotsa hamba pvale mpaka zurugu. Wala tsuka amba za hula za shu fakhar. Be ntrongo ndo hukamba nipare shahula sha ntrini. Sha halal. Idhan wami nakodunga pvanu ne délégation yangu iyo, na mwana mtru mshola rongolo na kishami. Sabu meizi, na ikana ministre umoja ndungu, ghaliban ma ministre des affaires étrangères, yakokamba wani kili ya mbele harumwa sommet, yaani ntrongo ntsani irongowe. Délégation zangu nakolawa, na ozo za harumwa makartasi zakoka, délégation shashi, bel suala, rakofanya ihazi ka rakoifanya. Rakotekeleza urumwa ka rako, tsaporo la mwendze tsanateza sheri Komori, tsaporo la mwendze tsatukuze Komori, tsaporo la mwendze tsafanya ihazi namna ilo amba kwamba nde ya lazimu. Pvapvo upvande wo namu uhimidia. Idhan maesha ya raisi, tsodjuwa rahadisi nyengi mundzise mana mde na zanshi, be wami tsisidjuwa wangina, nisitumaini amba tsilawa mbio nike mutawadha, na iyo labda nde ha malezi ya dini, nde ha malezi ya Uislamu, nde nakalawa mbio amba tsika mutawadha, amba pva wantru, pva wakati ilo amba kwamba kawako shanga, pva wakati nsimaizi rende harumwa ntsi, pva journaliste akangiha, akonilagua. Amba, na uraisi ule ilo amba kwamba, nde RDD amba mmoja harumwa sommet, waika vingi wantru walwatiyo zilineti ndzidu tswana awaswili. Yana soroka nde ma garde du corps wengi wale ilo amba kwamba, mana wantru pia kodjuwa amba mna kwenda wala tsakana ma garde du corps, wala, mana mpesa kavuza uka mara vingi wantru mordo. Tsamba na manyangu wakati nafanya msafara wa handa, nenda New York, kwa matikati vingi ta baadhi ya ma conseillers wangu. Naregea, nadja ambilwa ifedha yatolwa harumwa msafara wo, nyangu siku iyo tsirongoa amba, aha. Na mosafiri, kapvatsi délégation ndrubwa vilo amba kwamba itsondunga, na iyo nde namna naka. Harumwa mkabala nde uwo, ndrongoo za umarke, yaani zapvira amba zikentsi wongoni, harumwa ishitswa yaani, wazona amba vraiment ndrongoo ini nkentsi, yaani ndrongoo ndjema. Na iyo ikamba ndo wayona amba mbovu, ndezipvi à peu près. Ah, vavo tsina nyengi zilo amba kwamba zinimarke sisi djuwa amba wakati utsoriruhusu, au kautsoruhusu. Be ritsodjuwa rizandrise, pvona kartsidjo zitimiza harumwa mwonano wa mwiso, mana nde hali lo ndaelewa. Ba vavo, raimaliza leo pvanu, labda ritsofanya na mwonano wa mwiso ripare mwonano yo saba. Na ikapva ndrongoo zanibaki shitswani hangu wamba wami tsaziya uzinahana, morhalo warongowa pvazi ndjema, pvazi lio amba kwamba tsi ndjema. Hahumtsesani tu, pva sonnerie ya téléphone, amba nde naka nayo. Hata wakati wa débarquement ya Ndzuwani. Sonnerie yo na hiki ya leo, yo ntaabisha. Mana wo nde wakati ilo amba kwamba ya zindrongoo ndzito na zaeshi nde wakati ilo amba kwamba tsika nayo. Vavo mtatisi nayo tsena. Bele hikatu pvahanu. Pva mtru ilo amba kwamba anayo iso na matsikia wamuna hana nde misiba. Waona kotsa ni mtsese ntumwa shiteko. Be morhalo warongowa wami wakati naka raisi. Tsiono ndrongoo nzuzuri. Amba djeli tsaka raisi tatso sipara. Morhalo amba tsiono na ndrongoo ndzito. Tsiashi na ndrongoo ndzito. Amba zinhodzo haivo naka raisi. So mwambiani baadhwi zilo amba kwamba nde ntsona hanao na wakati ilo amba kwamba utsoruhusu. Tongia hande ilo amba kwamba ibaki shitswani hangu wa mwina hana na ujiviwa amba tsatso ipara. Djeli tsaka raisi, wami tsihedji kabla huka raisi mara zapara 13. Mana tsandriso hedji nyangu wakati naka mwanashoni Madina. Wakati ilo amba kwamba nde nahedji tsaparo para bahati. Au na ika tsifanya umra, mana na umra ne tsizifanya. Ama nishinde tanipare Hajaril Aswad nibusu ha utulivu. Zihidjira mana kushinda tsipara. Be vavo yako kamba labda iyo mwana seconde umoja tsukumulwa kamho tatsitolwa. Be wakati natrende ya raisi, nahenda pvanu tsifanya umra, nakobuliwa. Raisi be, na mamilitera 10 na potoni, na wandunga, na kamsho wangu wa vavo wakati kokamba va vice-président, ou va maministre, tsibuliwa vavo tatsende tsipara Hajar al-Aswadi, tsitia feto ishitswa shangu, tsibusu vavo, tsitowa dua zangu, halo napvendza, kiasi napvendza. Mana wo tsisitolwa be, wala tsisukumulwa. Zo mengoni mwa ndrongoo zilo amba kwamba kula na hizi na hana wamu ujiviwa, na wona amba djeli tsaka raisi tsatsorendani. Tsatsosipara. Ne ihuka, mara henda harumwa mkiri wa Madina. Pva mkiri wo mdzima, pva iraudha, amba iyo, ndo pvanu mtrume harongowa amba, ma baina baiti wa mimbari raudha min riyadhil janna, baina ya lidago langu na mimbari yangu, pva jardin, vavo mengoni mwa jardin za mpevoni. Ba mtru ahenda vavo mtru kaparaja uharaka inafasi. Nakobuliwa yo, tsingia vavo, tsikentsi, tsiswali, tsifanya zidua. Be ndru bavu, nde bavuni mwa likaburi la mtrume amba hoho wantru kaangia tu. Nakobuliwa vavo na wantru wangu, ta riswali vavo, rikentsi namna ilo amba kwamba, nde rakentsi, zo mengoni mwa ndrongoo zilo amba kwamba, kula na hizi na hana, yaani zo ndjivia, na muona amba djeli tsaka raisi, tsatsozipara, tsatsobuliwe milongo iyo, bali ntsomtoliani hadisi pvwarongowa halo, tsende Tsumuni nakofanya umra, be vavo rende rafzide Madina. Bahari bi rakwenda mkirini amba risondo swali. Na protocole nyingi zo, na wami ma militaire wako nvinga. Wilo amba wakoka hinona nenke mbangu. Yaani wakodjiviwa na wami na. Basi pvasuku tsara yamba tsiswali moni mwa mkiri hoho. Be ntsa nswali mwendze hunu. Na maraya na hule maharibi yahingia. So na wantru wodza zimeza zile yamba wantru wasubudi etsumu. Tsidja yamba, leo ni sipitari mwendze hunu. Yaani vavo de pia, wadjini pia, dunia pia mwendze ho. Basi mtsodjuwa mwone. Habari ila wamba, ule de ni ule raisi wa daula. Ni raisi wa daula leo da jarparasi. Maraya no uni. Lidzia na mwana mhare. Tungu ijali ya taharaki ya ngedzia. Kula wantru watsajo one raisi, wantru kaporoona. Mba raisi wa daula jakentsi. Na uwadjeni untsi nunu. Ni ilo amba kwamba pva mkabala moni mwa mkiri hoho amba de pvanu raisi wa daula hata lazima ende akentsi tsifanya siku moja. Be tsidjiviwa na oyo iba karma station. Unaone itaharaki yangi ya taharaki ta ma militaire wa taharaki kweli kweli. Mana wantru pia tsi hata wadjuwa oni wambilwa mbari. Pva raisi wa daula tula jakentsi mwendze hunu asubuli etsumu na wasi. Zo mengoni mwa ntrongo zilo amba kwamba kula na hizi na hana zo ndjivia. Ntsomwambiani na ntrongo yangina zada. Mengoni mwa ntrongo zilo amba na hizi na hana zo ndjivia. Mba tsisifanya na amini lio raisi. De wakati wa hukamba mwezi wa tsumu. Na ami tsa raisi. Na ko tafsiri Qur'an na amini lio raisi. Mana na kodjuwa me ntrongo iyo kaisi duniani. Kapvatsi raisi wa daula duniani atafsiri we Qur'an. Tapvasi kuva mtru akana, be lazimu ria ivele harumwa iziyo hoho zangi hao. Ntrongo zilo amba mtru da ashinda wanyawe. Wami, nyangu 1986 naja Komori, tsumunu wa motro wa maidhwa. Na mengoni mwa maidhwa wa murendani, wa mutafsiri Qur'an. Be wantru wengi wakofikiri, amba pvanu nilio raisi, nitsoziya ihazi ya utafsiri Qur'an. Tsidjamba na kwe tafsiri mkiri wa Al-Qasim Ngazidja, na nahidji para pvahanu, na ko tafsiri Qur'ani na wami ilo amba kwamba tsariheni, tsa raisi, ntrongo iyo wa mudjifakhari nayo ta leo, na wona amba alhamdulillahi rabbil alamin, Mwezi Mungu anidjaaliya, tsifanya utukufu uwo, na ami ilo amba kwamba nisivinga lidzina la uraisi. Mengoni mwa ntrongo, ntsodjo nizina hane nizirongowe, de utukufu na kupara hukamba wami, Ahmad Abdallah Muhammad Sambi, de mkomori umoja, aenshi ojumwe shipvandre sha ntsi, awaenshi, mana pva utawavira kawasi, asika ha imihono yahe i Coupe du Monde ya football. Coupe du Monde ya football, ile kapvatsi mtru alio na haki wa uhibamba, ila de mtru aiteza ta aipara, wale waiganye, au raisi wa daula akubaliwa. Basi wakati naka raisi wa daula, Komori ike tsaula mengoni mwa ntsi za Afriki yamba i Coupe du Monde isirendani, isija. Wakati yaja, na mtsambilwa. Na wantru pia wambilwa amba pvanu kapvatsi mtru atsoko wontsi amba ana ruhusa wa ihuka marendeni. Aibambe. Wami weke wangu de na volwayo, na ibamba, na isika mana iyo, ukama uri itulwa harumwa la kufu. De pvanu ivingwao ya vitre amba mtru yona, beka ibulwa tutsi kula pvahanu tsi de ibulwa. Zo mengoni mwa ntrongo zilo amba kwamba na hizi na hana zo ndjivia pvo nidjuwa amba de wami. Tsidji, bali nde pvatsoka otse na mkomori. Atsoshinda pare bahati yo, Allahu alamu, be situmaini pvaparane, wakomori wangina wende ta pare bahati yo, be ta upara leo, kapvatsi mkomori wangina, apara ibahati ya usika i Coupe du Monde ya football, ila de Ahmad Abdallah Muhammad Sambi. Pvapvo ntrongo za pvapvo, nyangu izi ndjema, ata zo zilio amba kwamba labda za usikitifu, maana za pvapvo, be ritsoja ristimidze ka Mngu apvendze, harumwa mwonano wa mwiso watru bi idhnillahi taala. Yalo al ustadhi raisi mzamani risi shukuria, na hombeya Mungu amba ne mpango nuru ufanywa pvani, wantru ikao amba nde rwalisho wa hungalia na humvurishia, utso wajibia, ile wari, ke wajo na jitihadi, rahifanya pvapvo na pvapvo, insha Allah. شكرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. نتوسل بسورة الفاتحة. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الصالحين وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا. Amani, amani, Mungu ripve amani, rikura umani urizidishe imani. Amani, amani, Mungu ripve amani, rikura umani urizidishe imani. Usoni mwatru kapvatsi umani, riukubali sontsi riamini. Usoni mwatru kapvatsi umani, riukubali sontsi riamini. Dunia rihu yazibo Mungu, uritoleze nyimani. Dunia rihu yazibo Mungu, uritoleze nyimani. Rihombo amani, daima, iko masiwani, daima.